Märten, ütle vaatajatele, kus me täna lähme. Peole. Näite ekraani parem. Loosime kõikide vaatajate vahel, loosime välja A2 tapeedi. Pane kinni! Oleme kätte saanud Maavälise eluka. Tere! Tipikas TV etris oleme saanud kätte Maavälise eluka. Küsime, kuidas tal tunne on. Mitas pala on neil siin maal? Ja türa sa mu kiivri siit augu tegid, noh. Putsi küll! Maavälise eluka.